że gdyby kolasa się nie wywróciła, koło nie odpadło, oś nie pękła, nie byłoby dziewiątej symfonii. Finałową kantatą Ody do radości Fryderyka Schillera, sonaty Kreitzerowskiej, a także Ludwika van Beethovena. Pomyśleć, co by to było, gdyby koło nie odpadło. Oś nie pękła. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Aż człowieka strach ogarnia, gdy o tym pomyśli. Jak to dobrze, że zawsze się znajdzie taki, co o tym wszystkim pomyśli. Zadba, zbada. Napiszę artykuł, a nawet rozprawę. I pomyśleć. Thank you.
zakończenie tego wiersza. Kto ma teraz czas na pisanie wierszy? Za pół godziny muszę wyjść, a może skończyć go w tym miejscu. Przecież wiersz nie ma końca, podobnie jak szklana kula. Nie wykręcaj się od obowiązku skończenia tego wiersza. Skończ go. Skończ z nim. Zaczęło się to wszystko od herbacianej wojny, od herbacianej zabawy, od bostońskiej herbatki. Statui, reporter, rozmawiał z dziewczętami, ale jedna nie wiedziała, jakie to święto, a druga się śmiała od rzeczy. Tylko reporter wiedział, że koloniści 219 lat temu wrzucili cały ładunek herbaty do wody i tak się zaczęło. Panienki łykały sztuczne ognie i krztusiły się od śmiechu. A o czym będzie ten twój wiersz? O Ameryce. O Ameryce? To temat oceanu. No właśnie, oceaniczny. A ja akurat muszę wyjść. I nie mam czasu na jego wyczerpanie. Tym hitem poetyckim i realistycznym. Małą kamienną wyobraźnię. Skocz, może.
Nauczysz się latać na skrzydłach poezji, zniszczysz się ku szczęściu ludzkości. Weź mnie w ramiona, skocz, śpiewała Ameryka. Dopiero w podziemiach tego drapacza chmur przyszedłem do siebie po zjedzeniu wielkiej, różowej, białej porcji mrożonego kremu jak do golenia. Zjadłem sandwicha z tektury i waty, popiłem to wszystko kawą lurą o smaku herbaty. I uśmiechałam się słodko do Kazimierza i kwaśno do siebie. Wczoraj odrzuciłam lekko myśli, nęcące zaproszenie do Kalifornii. Pomarańcz, blask, zielone złoci drzewa, powoli zamieniałem się w sopel lodu. Edę powitałem jak przybysza z kosmosu, szczęśliwy, że zostałem znaleziony, jechałem do domu. Piękny śnił o sobie Manhattan z małym kościółkiem w środku, jak z piskleciem w gnieździe drapaczy i chmur. Nie minęło wiele lat, znów się zmienił w oczach świat. Ten rym gniecie mnie jak odcisk. No kończ, już kończ, prosi wiersz. A więc minęło 17 lat. A jakiś fundamentalista, przygarnięty na łono Ameryki, korzystając z prawa do wolności i szczęścia, wysadzić chciał w powietrze World Trade Center. Może nie smakowała mu kawa, więc sobie pomyślał, w imię Boga Sprawiedliwego wysadzę ten drapacz chmur do nieba. Razem z tysiącem ludzi. Jest to człowiek zapewne wielce, wielce, głęboko wierzący. A nie jakiś tam sceptyk, racjonalista, ateista,
Tu zauważyłem, że z nadmiaru gorliwości niszczę delikatną tkankę poezji i konstrukcję wiersza. Więc kończę i stawiam kropkę. Mima, jak dobrze, że Pan nie mnoży słów. Odbyła się taka piękna pantomima wyjęta. Wyjęta ze snu. Starych artystów dwóch spotkało się pod koniec wieku i mówią o zabawkach, milczą o człowieku. Siwe głowy, dwie zabawki znalazły dla siebie cudowny kąt na progu. Thank you.
ja miałam celuloidowego murzynka. Spał w pudełku. Po gilzach Solaj. On był od taty. A ja miałam drewnianego pajaca. Który poruszał się za sprawą sznurka. I on był od mamy. Pan Henryk powiedział słowo mama i otworzyła się niebieska brama. A potem... zamknęła się. Staliśmy na progu dwaj, uśmiechnięci chłopcy zatrzymani w biegu do czego, może do radości, a może do Boga, który nie gra w kości.